pereka petition ku parliament ngati alipo amene ali ndi 50 million yo tamuuzani kuti ati Malata ali ready mumpase 50 million yo ndipo apita pa ground ndipo sapita yekha apita kumene kuja ndi pompo inu mademo anthu amakhala ndi ndalama zingati amene amapangisa mademo amapanga mademo ajawo kumapita ku parliament simakwana lo 3 million simakwana. Apire Malata akulankhula lero kunena kuti ayi ine za age limit bill sizikundikhudza komanso zokuti pachedwa ndalama za 50 million Malawi kwacha nanenso ndikungomva komabe izili chonchi ngati alipo amene wadzithemba kuti ali ndi 50 million Malawi kwacha imene afuna kuti apatse anthu athamange age bill ipite ku parliament ineyo Apire Malata ndilokonzeka kuti mukandipatsa 50 million imeneyoyo ndithamange pa ground zinthuzo zitheke chifukwa kuti wati Apire Malata amati akalandira ndalama amafuna kuti ndalama ija agwire ntchito ndipo ntchitoyo itheke. Ndiye limodzi pano panyasa voice box kuti ndimve kuti Apire Malata akuti bwanji pa nkhani imeneyo yokhudza ndi age limit bill pano panyasa voice box ndipo akamaliza tipemphani kuti musayiwale kuyika maganizo anu in the comment section below pompano panyasa voice box. Comrade ndakuthokozani kwambiri chifukwa chonditumizira ma audios onse amene David Abraham komanso Ashumba kaya Chinantanyiwa akuponya pa social media. Ndakuthokozani kwambiri komano mwina mungondifusira kwa iwo kuti kodi vuto lawo kwenikweni ndi chani akudandala kwambiri chani kuti mwina ayankhidwe bwinobwino kuti iwo vuto lawo ndi nkhani ya age limit kapena ndalama because ineyo ndikuonera they are focusing much on the money, they are not focusing much on the age limit. Ndikuona ngati kuti mwina bweza kukondwera kunena kuti age limit yo mwina bill yo sina kaperekedwe ku parliament ndekuti kumbali yawo awina. Koma if they are focusing on the money, it means kuti iwo they have no problem with the age limit bill, they have a problem with the money. Kuti Malatayo walandira nawo ndalama, Agape Kombe walandira nawo ndalama. In actual sense, there is no way ineyo ndingalandire 50 million ndikusakapanga interview pena paliponse about the age limit bill and kaya Kombeyo walandira half a billion. There is no way angakapezeke kuti paka kafike pokagwidwa ndukabedwa ali ndi half a billion. And I don't think kuti munthu wanzeru bwinobwino akhoza kumakhulupirira anthu awawa akamakamba nkhani ngati zimenezi. Ine kuyambira pachiyambi sinapange nawo nkhani zokhuzana ndi age limit. It's not kuti ndimaopa koma ndimadziwa kunena kuti kodi age limit ndikamati ndikupanga on whose benefit, who is going to benefit? Because olo ndipezeke kuti ine ndilimbane ndipita mutalika chindithandizirepo ndi chani? Ndi amene amafuna kuti apangeza age limit yo phindu lawo ndi chani kuti mpaka kapezeke kuja poti mpaka katuluse ndalama half a billion. So ngati zinali choncho kuti anatulusadi ndalama half a billion ndikuti tiye ndipange ichi, ineto am saluting them kunena kuti anali prepared and they are prepared ndekuti they can even see Peter Mutharika down because ndalama akulu half a billion kuika mu project. That project cannot just die a natural death. Sizingateke. Nde akamabwera ndikumalimbana ndi anthu ayi Apire Malata walandira 50 million inalowa ku account kwake, ineyo zokhudzana ndi nkhani za ndalama kuti ndalandira ndalama ineyo sikoyamba. Komano ndimangoyamika kuti nakuti amadziwa kunena kuti uyuyu akhoza kutha kukwanisa kupanga chinthu. Ngati anthuwo anaganiza zotenga 50 million ndikukasiya ku account kwanga
ndekuti tu amadziwa kuti uyuyu akhoza kukwanisa kupanga zinthu. Chifukwa munthu osakwanisa zinthu sangatenge 50 million ndikumpatsa. Ndi chifukwa chani sanatenge 50 million ndikapasa Ashumba. Ndi chifukwa chani sanatenge 50 million ndikampasa Abrahamu. Ndi chifukwa chani sanatenge 50 million ndikampasa Ntanyiwayo. Ndi chifukwa chani anthu anaganiza kuti anthu amene ife tikhoza kuwapasa zinthu zoti chinthu chichikhoza kutheka ndakakhale Aboni Kalindo, akakhale afa Abire Malata, akakhale Agape Khombe. Chifukwa chani ndikuti amadziwa kuti anthu ali ndi kuthekera kuti akhoza kupanga zinthu. So ineyo ndingofuna ndingodziwa kunena kuti kodi iwowo vuto lawo ndi chani kwenikweni, kodi vuto lawo lili pa ndalama pa, ndipo mphamvu zimene Malawi Freedom Fighters ali nazo zonena kuti akhoza kuti azikafufuza kuti mpaka akafike kandi kweri ya 30 ku polisi kumakafufuza ndikumakamva kuti ati ayi kunaperekedwa ndalama. Inu project imayenda yopanda ndalama ndiwo loyo afufuze pakhala kuti munthu alakwapo yani wapanga corruption waba chimene chikhale vuto ndiya inetu about the age limit bill sindimadana nayo chifukwa ndimaona kunena kuti wachinyamata akuchingiridwa kuti sangathe kupikisana nawo pa zisankho za dziko lino if is 20, if is 18, if is 19 up to 34 years. Koma amaloledwa kuti ayambe kuvota at the age of 18 chifukwa chonena kuti ali ndi nzeru zoti akhoza kupanga decide kuti munthu amene angakhale pa mpando akhale ndani. And panopa zisankho zimene zikubwera pa 16 September amene akavote and amene alembetsa kwambiri ndi anyamata ndi azimayi. So munthu amene mukumpasa kuti iweyo utha ukavota koma mukumulesa atha ukavota at the age of 18 koma mukumulesa kuti asakayimira upresident, UMP atha kuyimira, ukhansala atha kuyimira koma upresident ayi. Pamenepo ndi pamene pali ngati kuti segregation. Nde ufulu wa chinyamata ukuphwanyidwa. Nde kupezeka kuti ufulu wa nkhalamba kunena kuti anthu amene achita retire mboma at the age of 60 achita retire kuti mboma muja sangathe kugwira ntchito kayaonjezera kulekeza 65 70 ngati ma judges nde achoka kumene kuja anena kuti abwere akakhale ndi ufulu tatha kukayimira pa upresident. Nde akachita perform ngati mbomamo akulephera kunena kuti sangathe kukwanisa maganizidwe awo kugwira ntchito bwinobwino akhala kuti atopa. Olo ma department ena panopa ma organization ma institutions ena sakulola kulemba mwana amene ali ndi zaka more than 30 years. Akumayambira 30 years kumabwera kumbuyo cholinga chonena kuti akhale ndi zaka zabwino zoti agwire ntchito to 60 years. Koma mwina akakhala munthu 45 years akamulemba ndoti angogwira ntchito for 15 years kena kuwapita ukachita retire nde kuti boma sili kupindula. Zimenezo zikuchitika. So you want kuti ineyo ndizikachita support kuti munthu amene ali ndi zaka 96 azikabwera pampando. Ndeti kunena kuti lamulo ili sili kuchita target Peter Mutharika. Ngati Peter Mutharika lamulo lilinga mupane ikhoza kungomupana chifukwa choti is 96 years. Koma amene likulinga mupane lamulo ndi wina aliyense amene who is over 80 years chifukwa chilichonse chimakhala ndi chiyambi ndi mathero. Ndife ndi chiyambi cha 35 years koma tukapezeka zichozona kuti tilibe mathero kuli open uko ndekuti sitikuyenda bwino. So ena akamanena kuti ayi sizingatheke kuchilowesa mparliament ndi kudutsa inu ku parliament kuja kudatheka wina adangoyima kumene kujako chisankho chichitike pa 16 pa 20 June. Anthu anapana momwe muja anapeza kuti avomerezana yes pa 20 June chichitike. Tikuyenera tipange 50+1. 50+1 inapangidwa pano pa ili malamulo a dziko lino. Kutera ku zisankho za 2019 kunalibe ku 50+1 koma zisankho za 2020 kunali 50+1. Zisankho za 2025 inoyo pa 16 September kutiyenderaso 50+1. Lamulo limatha kuchitidwa amend. So tikamangomuyang'ana Peter Mutharika ndikumusiya mu chinthu ichichi tikhoza kuphana, tikhoza kumenyana, tikhoza kutukwanizana mmene tingatukwanizane koma tikuyenera kuti tilione lamulo kuti kodi lamulo limati bwanji. No,
ineyo nkadakhala zijazonena kuti ndali nawo part and parcel ya organizing ya age limit sizikadalephereka. Chifukwa ndikachiyamba ndimachimaliza. Ndikadakhala nawo kuti ndali part and parcel yokhuzana ndi nkhani za age limit ine sizikadalephereka. Ngakhale ku parliament ko zikadakafika ngati zikadakavutira ku parliament koma osati zikanavutira m'manja mwanga. And ine tati ndikhale kuti ndalandira 50 million sizingatheke kuti ndingodya 50 million osagwira ntchito. I've never done that. Ine ndimalolera kunena kuti pa ntchito imene ndikugwira kuli bwino ndidyeko 1000 koma ntchito igwirike pa ground. Osati ndikhale ndi mtima ngati wa DPP yoti ku state house kutuluka 10 million pa ground kumakafika 1 million. No. Kumachita ngati mmene amapangira anthu a MCP kukatuluka 1 million iwo ajamayesesa kutulusa 9 million kugwira ntchito pa ground. Mwina iwo ndikudyapo 1 million. Osati DPP imene yomati ikatulusa 10 million ndi pa ground pakafike 1 million, 9 million yo yathera kuntunda komweko pa ground makafika yochepa anthu ndikulephera kugwira ntchito. No. And zamabodza zizomati candidate wakuti ma by elections tamuthandiza 10 million koma munthu atapasidwa 1 million. President ndikumakhala kuti kumene kuti wina chifukwa chonena kuti candidate uyo wapasidwa 10 million, that 10 million athamangira pa ground ngakhale tapanda kupitako kapanga campaign. So I'm not like that. Ineyo pakadakhala paja ponena kuti pabwera 50 million and I'm part and parcel of the age limit bill. Ine nkadatenga 50 million ndikuilowesa pa ground then ndikadatsala olumwina ndi 5 million or 10 million. Because that 10 million would be enough for me. 40 million nkanapita pa ground ndipo sikadalephereka. So ngati anthu anachita invest mpaka half a billion, it's a lot of money. Yonena kuti every MP, I would have given every MP 5 million. 5 million. Fa inafika mpaka pa 1 billion. Ino amene mukufikisa pa half billion ino ndekuti mwina ndi information ina. Koma antanyiwa adatulusa audio imene adanena kuti kwaperekedwa 1 billion. Amene akugawana asembereka, amati akugawana trapesi, akwezalamba, amalata, akhombe. So apapa mukuchula moza Aboni Kalindo kuti nawonso analandira. Ukanakhala kupanga ubale. Aboni Kalindo tikanapanga nawo ubale kuti achimwene simwaziona ndalamazi sopano tiyeni tipange mabaraizi anthu tipite ku parliament. Inu akambanje anapita ndikukapereka petition ku parliament yokhuzana ndi kuti zisankho zachitike zamanyo. Do you know how much he got? He got 500,000 just for transport from Blantyre to here kulilongwe. 500,000. Zake amene anapita naye kumene kuja anampasa 30,000 yoka. Ujenu kambanja anakhala ndi 470,000 kumanena kuti kulibeko ndrama ina iliyonse. Koma project yawo idatheka mpaka adapanga mademo ndikafika ku court 500,000. Ata anaonjezera 500 ina imene anapangira mademo khanga 1 million. So ngati pali fanda amene alipo woti wazithemba akuzithemba ndithu kunena kuti iye uja akufuna nkhani ya age limit ijayo ipite ku parliament ndipo is ready to fund malata 50 million. Ndikukupemphani achimwene kuti tampezani munthu amene andipeze andipase 50 million yo. Andipase 50 million yo aone zimene tipange. Ngati biluyo ikuchita target Peter Mutharika agwa. Koma ngati biluyo ikupanga target ziko kunena kuti isakhale yonengera munthu koma ikhale yonena kuti mu constitution mukhale fair. Wa youth asadandaule kaya tiichiche kuchoka pa 35 kufika pa 30. President alekezere malire kandi 75 or 80 zimene zakakambirana ku parliament. Ifeyo ntchito yathu ingokhayo kapereka petition ku parliament ngati alipo amene ali ndi 50 million yo tamuuzani kuti ati malata ali ready mumpase 50 million yo ndipo apita pa ground ndipo sapita yekha. Apita kumene kuja ndi pompu. Inu mademo anthu amakhala ndi ndalama zingati amene amapangisa mademo. Mademo amapanga mademo ajawo kumapita ku parliament simakwana lo 3 million simakwana. Ndiye ndikakhale 50 million ndikalephere. Sindingalephere. Ndikhoza kupanga. So ineyo ndikuchallenge wina aliyense amene ali ndi information yonena kuti nalandira 50 million kaya nali nawo part and parcel ya age limit bill yo kaya nali nawo mu executive kaya mapanga nawo ma meeting
anthu amenewo abwere. I'm giving you like 72 hours. Abwerese information yonse kuti Malata adapanga nawo meeting iyi yokhuzana ndi Age Bill. Ngakhale Malata ayo anali nawo pa group iyi yokhuzana ndi Age Bill, abwerese apange screenshot aonese ku mtundu wa Malawi kuti Malata anali nawo apo. Ndipo Malata analandira 50 million siku lakuti kaya phone yanga muifuna, kaya ndi account yanga muifuna, kaya mufuna kufika ku nyumba kwanga kuti mukachite cheki, ngati ndili worth 50 million. Ineyo paline pano. I don't have any money. I don't have any cash. All even now that mundione ngati ineyo ndidanyamuka ndikupita ku area 3 ndangopita kukangomuona munthu kuti ndikasimikize kunena kuti Agape Khombe ali manjadi mwa polisi. Chifukwa David Abraham amapereka information yabodza yonena kuti Agape Khombe ali kuchipatala. Ndinamuimbira ndikumufusa kunena kuti kodi Agape Khombe ali wodi chani panopa ndili kuchipatala. Hayi akhanga twatulukako andiimbira polisi yapa Chisime kuti ati watulukako kuchipatala. Inetu ndili ndi information yoti Agape Khombe ali pa area 3 amusunga. Nde inuyo mukunena zimene zobwanya yaonapo koma mukuziwa chanchani zambirimbiri zoyankhula. Amene amapereka ma interviews kwa atolankhani anali David Abraham. Simunamvepo kuti Bile Malata wapereka interview kwa atolankhani zokhuzana ndi age limit. Nde 50 million ine ndikangoyilandira basi angondipatsa ndingodya 50 million ndili chikhalire osagwira ntchito ina iliyonse. Ndithu mukadaona ndithu ma professionals anthu osiyana ma lawyer atolankhani akumenya nkhani imene ijayo siku limene kati zikalowa ku parliament nkhani imene kanakhaita yakamoto. So ngati alipo ndibwereze, ngati alipo amene akuzithemba kunena kuti akhoza kuchita fund kaya ndi 50 million kunena kuti akhoza kundipatsa kunena kuti ndipange nkhani ya age limit, ineyo ndili ready, I'm going to do it. Ndipo ngati akuzithemba atenge ndrama imene yoyo apite abwerese atenge ndrama imene yoyo kaya pakhala anthu 5 kaya 10 otazindichita monitor akite monitor ma movement yanga. Ndikaonesa kunyumba, ndikaonesa paliponse, ndikaonesa ma business yanga, ngati kutakhala kuja kuti nenda ilephera ndi 50 million atandipatsa apite akachite akalande china chilichonse chimene angathe kuchiona. Kaya kapeza kunyumba ko chinthu choyenera kulanda akhoza kukalanda, koma they should bring 50 million. I'm challenging. Let them bring the 50 million. They should see what I can do. I can do things. I can do. There's no project imene mapanga opanda ndalama. Nde wina akamabwera kumakati ndalama ndefe tikuzidabwa atu kuti kodi ashumba nesamakana kuti pasakhale age limit anthu akulimbana ndi Peter Mutharika. Antanyiwa kunena kuti pasakhale kulimbana ndi Age Bill chifukwa anthu akulimbana ndi Peter Mutharika. Antanyiwa dzana ali anena kuti kulimbana ndi bill imene yakuti nanga DPP akhoza panga bwanji poti ma convention apangidwa kale. Ndinawuzanso kunena kuti Age Bill itabwera ndikumpana chiseko Peter Mutharika, DPP yakhoza kuitanisa Central Executive. Central Executive kuchipani cha DPP kuli ma Vice President 4. Kuli Akabambe kuli Gangata, kuli Ajapi Muhango, kuli Bright Saka, kuli Mwanamveka. Nde kuti Central Executive itakusankhapo mmodzi mwa iwo ndi kuchita success kumukhala successor wa Peter Mutharika. Kena kwaitanisa National Governing Council imene kachite confirm successor wa Peter Mutharika. Nde kuti replacement ikhoza kukhala one of the vice president iwa ndi kusogolera. Sikuti panopa mayina aperekedwa kale ku Electoral Commission kuti sangathe kusintha. So wina akamadandaula tinanga convention poti inapangidwa kale zithandizira kunena kuti zisankho sizinachitike pa 16 September. Achinyamata akafuna kuimira akhoza kukayimira. Ngati zisankho sizinapezeke kuti amayina aperekedwa ndi kuti DPP ikhoza kusintha lo candidate. Anthu pakadali pana kukambirana zopanga migwirizano. Zikutanthauza kunena kuti ngati IMCP ali ndi ganizo lonena kuti malamulo amanena kuti president
ndi first vice president ndi amene amakhala running mate, koma ngati atapanga alliance ndi chipani china zotheka kusiya first vice president uja ndi ukatenga munthu wina amene akufuna kuti awine naye zisankho kapena amene ali naye pa electoral alliance. So sizi kutanthauza kunena kuti ngati Peter Mutharika adapita ku convention, kaya chakufa Enoch Chihana adapita ku convention, kaya IUDF atupera adapita ku convention, koma ngati pali kusintha kwina ndikuti sizingasinthe zikhoza kusintha. Tingoyerekeza kunena kuti Peter Mutharika malamulo sakumulola kunena kuti adapanga kale 2 term yake, chifukwa Peter Mutharika atu adayima 2014 to 2019, 2020 so adaka 2019 so anayima ndikuwina, kena kuzisankho zija ndikulephereka ndikukabangaso 2020 kusonyeza kunena kuti Peter Mutharika adakaluza kuzisankho term yake yachiwiri, ndekuti matemu yake awiri adamenya kale, imene akufuna ili third term pamene imene idalesedwa kale kuti sosatheka president akangomaliza 10 years yake adzipita asakabwerereso. Munthu amene akhoza kukhala kuti kuyimira dziko lino ndi Joyce Banda, chifukwa adamaliza 2 years ya ndani ya Bingwa Mutharika, iye ujali ndi ufulu oti akhoza kubwera, Bakiri Muluzi sangathe kuyimira. So zonsezo anthu tikamaziyang'ana tikamaziyankhula asamaoneka tikulimbana ndi Peter Mutharika. At the age of 96 imene Peter Mutharika ali nayo, even thupi lake palokha sili kulola, chifukwa chake ngakhale microphone amalephera kuti aike paja pa atagwetsa, ulephera kulona bolo kuti aike microphone lija, kusonyeza kukula pamene akanakhala ali nyamata sizikanamuvuta zinthu ngati zimenezo. So thupi limangokana lokha, ndeti kamamukakamiza Peter Mutharika anthu ndikumaona ngati kuti ayi akumuopa Peter Mutharika. Inetu ndikuona ngati kuti olo ndikadakhala ine kuti ndikupikisana ndi Peter Mutharika ndikadanena kuti ndikawina zisankho, kuti kupanopa sindikumuona candidate amene akupikisana ndi Dr. Lazarus Chakwera, ine sindikumuonapo. Kuti ngakhale atakhala kuti kaya akuganiza kuti Peter Mutharika akuopedwa, Peter Mutharika tu ili ngati sanamira yoti yadibwa kale ndi chiswe pansi ndi mukuyimisira chipani, ndi mukakakamiza kuti sanamira imene yoyo imene ikugwetsa chipani ikagwetse dziko. Zimenezo sizitheka. Ndimalize achimwene kuti muniperekere uthengawo kuti akuti ngati alipo munthu amene ali ndi $500 million kuti project yona yachibiru ipite ku parliament andikaloedi ku parliament anthu akayikambirane abwere. Ine ndilipo Frederick Bide Malata ndiyipanga imeneyo, ngati akukayikira abwere atenge kandi katundu amene akamuchite hodi kayapeza maloya ahodi katundu wanga, koma ine with $50 million ngati ilipo abwere ikalowa ku parliament. Zikomo kwambiri.